Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги дьэ Өлүөнэ туруук хайаларын тэллэҕэр кэлэн турабыт. Бүгүн манна кулун тутар 19 күнүгэр дьэ Азия оҕолоро ахсыс сайыҥҥы спортивнай оонньуулар кутаа уота умайыаҕа. Онон бүгүн көрөргө курдук халлаан туран биэрдэ күн тыгар ол эрээри ол эрээри 9 градус тымныы уоннаттан манна миэстэтиттэн көрөн аһаҕас сиригэр 8 метрэ күүстээх хотуттан тыаллаах. Ол да буоллар биһи үлэлииргэ бэлэммит уонна бүгүн биһини кытары тэбис тэҥҥэ Азия оҕолоро оонньуутун уотун күөдьүтэ матыахайыҥ. Олохтоохтор буолалларын быһыытынан хаҥаластар дьэ ох курдук оҥостон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кытта кэллилэр. Ол курдук дьэ бүгүн бу наһаа үчүгэй сахалыы таҥастаах кэрэ куолары көрөбүт, тумул олохтоохторо эбит. Онон пожалуйста, бэйэҕин билиһиннэр, төһө хаһыы буолан кэллигитий, тугу гынаҕытый уонна? Үтүө күннээн биһиги Хаҥалас улууһун Тумул нэһилиэгин олохтоохторо бу Өлүөнэ очуостарын уун утары олоробут. Онуттан бэйэбит дойдубутугар бу уот уматыытыгар кыттыыны ыла кэллибит. Бу миин кытта тураллар Кытыл далбардара диэн биһиги 2000 сыл саҕаланыаҕыттан тэриллибит ансаамбылбыт. Бары кулууп, олохтоох дьаһалта үлэһиттэрин кытта отучча киһи курдук кэриҥэ буолан кэллибит. Бу иннинэ эмиэ маннык курдук тэрээһиҥҥэ кыттыбыт эбиккин дии ханна сылдьыбыккыный туох буолбутай? 2005 сыллаахха тохсунньу тымныытыгар манна кэлэн кыһыҥҥы ойууну арыйбыппыт, умаппыттара кэлэннэр. Тохсунньу тымныытыгар минус 5 градус этэ. Сэрэй лүтэн иин. Ини тахан үөн тахан турбуппут. Уонна андарааттан кэлин түһэннэр киирэннэр иннэ сыанаҕа тураннар. Уот тутан турбуттара. Кэлин ата оһоҕойдорун оһоҕойдаабатахпыт гынан баран тымныы этэ дьэ. Бу таҥаскын кэпсээ, таҥаскын интэриэһиргии көрдүүм. Онно дьаха тигээччилээх онно. Архива инна ол диэмнэн кини тикпит таҥаһа бу. Натуральный ала. Сып-сылаас. Сып-сылаас киһи тоҥмот. Наар кэтэҕин. Наар кэтэн. Былыр имэ онно кэтэһиллибитим. Быйыл имэ. Бүгүҥҥү тэрээһин дьэ биир аҕа саастаах көрөөччүтүн көрүстүбүт быһылаах арааһа Ульяна Даниловна 88 сааһыгар сылдьар ытык кырдьаҕас. Көрүөхпүн баҕаран кэлтим. Уонна дойдубар баран иһэбин бу. Кыс балы санаторийыттан таҕыстым уонна аҥардым. Бу дьаһалааска состоруллан иһэҕин дии. Состору. Кыайан хааппаппын өттүкпүн тосту түһэммин. Онон аты сүүрэ сылдьабыт. Би болҕомтону туох уурдахпыт дии. Уодулааһыныгар. Би сылай үллүүбүт манна. Бу уже хаста туохпут церемония зажжения огня игр. Но буоллаҕына каждый раз мы делаем упор на огонь. Это священное место, наши ленские столбы, и мы обязательно должны взять благословение. И все по канонам у нас. Хаһыс сылбын үлэлиибин диэтин дии. Айылҕа тургата күн-дьыл туруга хайдаҕый быйыл? Быйыл үчүгэй дии. Наһаа күүстээх тыала суох. Текст о начале матча, где мы читаем. Өлүү барыппынан Бүлүүлүү уонна Хаҥаластыы оһуохай Хаҥаластыы хайгатыы оһуохай диэни таһаарабын уонна бу Бүлүүлүү. Онно көтүтүүлээх уонна туохтаах, ускутуулаах. Уопсайа уонча мүнүүтэ буолара буолуо. Онтон элбэҕи хайааман диэбиттэрэ диин. Тас дьоннорго быһалаах дии төһөр бэлэмнэннигитий манна тақаһан кэлбиккитий? Манна би бэһэ кэлбиппит. Бэһэ репетицияламмыт бу бүгүн кэлэн генеральный дата бутейин. Репетициялар барыта үчүгдүк аастылар. Ото биһи бу профессионалар буолахат. Манна онно бары манна кэлэн диэтэххэ элбэххэ дьон кэлбит үлэһин били элбэх репетицияны того холобура. Тылбытын өспүтүн эрэ чочуйуохпутун наада диэбит курдук. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ тэрийээччилэр хобу курдук икки сылаас балаакканы бэлэмнээтилэр уонна аты манна сылаас аһынан итии үүттээх чэйинэн аһаталлар эбит. Бээһээ күнү быһа бэрэскиэ астаабыппыт, бүгүн бу тефтельбыт, подливпыт элбэх. Менюга туох баарый? Так, менюга макароны, отварные, гречка, гарнир, тефтели, голень, подлив, блины, пирожки икки көрүҥэ. Хас чаастан үлэлии тураҕытый хаскыны уонна? Ой, маа хаска. Оттон нара оскуолабытар алта чааска уже кэлиппит хассырда. Уонна өссө онно бэйэбит оҕолорбутун аһаттыбыт, школаларбытын, детсадтарбытын. Уонна эбии бу чаастаан манна аҕалан үлэлии турабыт. Сотору кэминэн биһиги эмиэ манна аһыы кэлиэхпит. Күүтэбит. Тотоойутук биэрэллэр эбит. Бу холобура бэрэски, окрошка, гречка, ону өссө табаргар була чай, кофе биэрэллэр. Ону бэйэн оҥостоҥҥун үчүгэй оҥорон аһыыгын. Оттон тоттум минньигэс астара. Аһыыр ирдэрэ хатамнык палааккаҕа баар эбит. Ыппылаас ол оһох турар. Киирэн бу бэргэһэтэ оһох илиэһиннэхтиби курдук киирэн аһаан, тото ханан баран билигин кытта барарга баҕайах мүйтэ хаалла. Билигин уже кытта барабыт. Огонь игр передается Станиславу Алексеевичу Постникову, президенту Олимпийского комитета России, четырехкратному олимпийскому чемпиону. Огонь игр принимает Владимир Владимирович Максимов, президент Международного комитета «Дети Азии». Огонь игр принимает Вячеслав Александрович Фетисов, двукратный олимпийский чемпион, посол восьмых международных спортивных игр «Дети Азии». Символ восьмых игр «Дети Азии» передается хранителям огня. Пусть, рожденный в снегах и морозах, он возвестит миру о начале новых игр. Дети Азии. Күндү доҕоттор, ыраахтан чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн ахсыс аан дойдутааҕы Азия оҕолорун оонньууларын уотун саҕаҕа Лена Жостерыгар түспүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. На сегодняшний день по заинтересованности участия в наших играх мы понимаем, что игры востребованы. Это настоящий трамплин для подготовки спортсменов. Несмотря на кризис олимпийского движения в сегодняшний момент, я уверен, что все участники игр разделяют главные олимпийские идеалы. Это дружба, стремление к совершенству и уважение к сопернику. Так было, так есть и уверен, так будет. Бу курдук бүгүҥҥү сааскы ылааҥы күн Өлүөнэ чуостарын тэллэҕэр саҕаллыбыт Азия оҕолорун оонньуутун көрөргүт курдук бу уоту араҥаччылааччылар акка олорон айаннатан эрэллэр уонна дьэ бу уот мантан салгыы 35 тыһыынча километри тайаан сытар Саха сирин улуустарынан ураты сирдэринэн айаннаата. Бүгүн манна мустубут дьон-сэргэ илии-илиилэриттэн ылсан, тоҥолох-тоҥолохторуттан тутуһан, күн эргииринэн оһуохай хаамыытыгар төгүрүччү муһуннулар. Уонна дьэ бүгүҥҥү тэрээһин биир саамай бэлиэ түгэнинэн буолбут уоту дьон-сэргэ уһун айаҥҥа уруйдуу-айхаллыы атаарда. Да, я здесь на самом деле впервые на Ленских столбах, и. Могу сказать одно, что это место силы, и очень сильно это чувствуется внутри, и ощущается эта атмосфера, и, конечно, такая честь, мне кажется, для меня и вообще для всех быть здесь сегодня и зажигать огонь игр. Барта наһаа үчүгэйдик ааста. Онно бу Дети Азияҕа билигин үлэлии сылдьабын. Ол иһин очень классно быть причастным ко всем событиям. Бу киинэҕэ кыратык буду дублировать свою актрису диэбит курдук бассейҥҥа иин оннук сценаларга ол иһин бу кэлэ сылдьабын. Ой, вы знаете, удивительное праздничное настроение. Спасибо огромное за такой подарок мне. Вот за то время, пока я здесь, у меня буквально каждый день как праздник. Спасибо вам огромное и всем-всем-всем здоровья вашему краю, процветания. Спасибо, буду, ну, надеюсь, что буду здесь частым гостем. Михаил Фомич Николаев өҥөтүнэн саҕаламмыт Дети Азии оонньуубут ахсыс оонньууга бэлэмнэнии уота умайда бүгүн. Инньэ гынан оттон бу дьон сэргэ кэлэн үөрэн-көтөн бу Өлүөнэ очуостарыгар сүрдээх үчүгэй киһи олор умнуллубат түгэн буолла. Инньэ барыларын Саха сирин олохтоохторун, Россия олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Бу сайын ахсыс оонньуулбутун ыытарга үлэ хааланна. Биһи федерацияттан сылдьабыт зимнего плавания диэн, ол иһин соруйан тэриллэн ахан кэллибит. Манна холобур прорубь иҥин бааллар буоллар вообще сөтөлүү бүппүт. Бырааһынньык наһаа үчүгэй ол иһин үөрэн көтөн ахан сылдьабыт. Оонньуу буолуо 100 күн хаалла. Барыгытыгар эҕэрдэ! Сегодня будет великолепный матч, событие такое масштабное. И, конечно, хочется, чтобы победил мир, дружба. И матч направлен, конечно же, на привлечение внимания к экологическим проблемам, климатическим проблемам. Когда еще на такой мощной реке, как Лена, можно будет провести такой знаменательный матч с участием легенд хоккея и самого Вячеслава Александровича Фетисова. Поэтому ну, самое главное ожидание – это победа мира, дружбы и природы. А вы специально на это мероприятие приехали или у вас Да, дела? специально на это мероприятие, да, и на конференцию, которая параллельно идет здесь, посвященная климатическим проблемам Якутии. Вы и первый мира. раз приехали или бывали уже? Ну, я один раз уже был в Якутии, примерно 2 года назад, примерно в это же время. Ну, чуть-чуть, нет, ну, один, ну, примерно в это же время, да. Ага. Ну и как вам погода сегодняшняя? Слушайте, сегодня сказочная погода, тепло, солнце светит, морозно, снег, снег скрипит, ну, просто только радость вызывает и кучу положительных эмоций. Ну и вообще это священное место? Может, вы что-то чувствуете? Есть такое? Ну, может быть, дрожь небольшая по телу бежит, но трудно передать те эмоции, которые в сердце, когда приезжаешь на такие красоты нашей страны, которые уникальны не только в масштабах Якутии, России, а всего мира. Команды приглашаются на построение с участием легенд хоккея и сборной Республики Саха-Якутия. Приветствие команд. Итак, у нас все готово для начала матча. В святом месте находимся, на всякий случай. Красиво очень. Очень красивый праздник получился сегодня за зажжением огня. Коробку сделали фантастическую прямо на льду великой реки нашей. Конечно, это Незабываемое зрелище для всех, для нас. Будем помнить, будем приезжать. Говорили, с головой, может быть, сделаем регулярно такие игры. Это и для популяризации, это для того, чтобы побыть вместе. Люди многие подходят, хранили у себя дома долгие годы фотографии наши, подписывают. То есть мы понимаем, что что-то делали важное для людей, они это помнят, ценят, конечно, это вдвойне приятно. Ну и погода, и все, что связано с спортивным праздником, просто вот в самых лучших, так скажем, традициях. Да, спасибо за гостеприимство. Великий народ, конечно, здесь живет, очень теплый. Ну и, да, и мальчишки, конечно, молодцы. То есть, ну, все, что необходимо для настроения, я думаю, все, все сегодня присутствует. Так что спасибо, ждите в гости, приедем обязательно. Очень напряженно. Все хотят забить, все хотят выиграть. Поэтому равная борьба идет, все борьба. На каждом метре поля борются. Так что интересная игра. Алексей, а вот вы, наверное, еще ни разу не играли на вечной мерзлоте. Каково это? Совершенно верно. Первый раз на вечной мерзлоте, первый раз на реке Лена. Очень, очень много очень новых впечатлений. В основном только хорошие, поэтому получаем удовольствие, играем в хоккей. Ну, отличное настроение у всех. Команды борются, никто не хочет проигрывать. Поэтому счет ровный более-менее. Ну, отличное настроение, это самое главное. Хороший соперник, старается, бежит, пытается перебегать нас. Ну, опыт есть опыт, мастерство, так что будем дальше играть. Это легенды нашей страны, Советского Союза, России. Это наша история. Мне за большая честь, да, вот в этой игре поучаствовать. Ну, я не знаю, это фантастика. На Ленских столбах такого еще не было. Я вот занимаюсь с 6 лет сам хоккеем. Для меня это сказка. Спасибо большое. Я рад, что мальчишки сегодня были с нами. И те, кто играли, и вот те, которые мальчишки следили за игрой. Мог ли я себе представить, пацан с окраины Москвы, что я буду у Ленских столбов играть против крутых ребят? Спасибо за игру. Великолепный день, великолепное открытие для меня. Это третий раз, когда я на зажжении огня. И действительно для меня сейчас Ленские столбы — это еще и место, где я впервые одела хоккейную форму. Причем не просто ее одела, да, вышла с легендами хоккея. Для меня это тоже очень большой день. Не только зажжение, но и теперь вот такие люди вокруг. Ну, фантастика. Как вам игра, ну и вообще о соперниках, что можете сказать там? Ну, очень сильные ребята сопротивление оказывали, да, и на скамейке обсуждали, то есть, да, потом по-настоящему была стратегическая борьба, какие-то моменты, то есть я профессионально подслушивала, что нужно, там, меняемся, там, ту-ду-ду-ду-ду-ду, все, все говорили, поэтому очень интересно быть в гуще событий, вот, это такой бесценный опыт. Ото бүгүҥҥү күн сүрдээх Саха сиригэр историческай күн буолла диэххэ наада. Бүгүн буоллаҕына Саха сиригэр бу Өлүөнэ очуостарыгар кэлэн сүрдээх то живой легендалар буолла дии Вячеслав Александрович Фетисов бэйэтин хамаандатын кытта кэлэн сүрдээх үчүгэйдик манна Саха сирин бэтэрээннэрин кытта биһигини кытта күөн көрүстүлэр. Бу биһиги саамай ытыктыыр сирбитигэр бу Өлүөнэ очуостарыгар сүрдээх үчүгэй хоккей буолла диэххэ наада. Саха сиригэр оттон хаһан да буолбатах событие буолла бу. Сүрдээх элбэх аҕыс. Аҕыс олимпийский чемпион кэлэн оонньоотулар. Отону кытта биһиги саха спордун сэҥээрээччилэрэ, бэйэбит хоккеистарбыт, убайдарбыт сүрдээх үчүгэйдик эмиэ киирэн этэҥҥэ оонньоотубут. Уопсай итогата алта-алтаҕа буолла. Победила дружба диэххэ наада. Хоккей оонньуута сүрдээх саха дьонугар чугас дии саныыбын. Холобура, биһиги кыһыммыт тыйыс тымныы, сүрдээх уһун. Онон хоккей буллаҕына, биһиги холобура бэйэбит үчүгэйдик тэринэ ледовой дворецтаннахпытына, почти кыһыны уһукта оонньуохпутун сөп. Кылга холобура 8-9 ый спокойно оонньуохпутун сөп. Ол иһин оттахаамай баҕарар баҕа санаабыт ол буолар. Автограф бөтө хомуйсубуккун дии кимтэн кимтэн ыллыы? Ото бу олимпиецтар бары баттаатылар диэх кумаарабын. Онуттан бэйэм сүрдээҕин үөрэбин. Бу туох маайка буллаҕына аны 100 сылынан бесценнай буолуо диэн бигэриллээхпин. Биһиги дойдубутун аан дойдуга аатырдыбыт хоккей легендаларын кытары тахсан оонньуур дьол була. Бастатан туран хоккей идеята Вячеслав Александровичтыын биһиги Москваҕа былырыын Дети Азии туһунан кэпсэтибитигэр онно тахсыбыта. Онно кэпсэтэ туран Ленский столбыга оонньухайын хаас бу Ленский столбы именно Дети Азии уотун уматыытын күнүгэр диэн ону бастаан хоккей оонньуохтара диэн буолбут онтон дьэ легенды уонна саха сирин хоккейын сөбүлээччилэрэ кэлэн оонньуохтарын туһунан кэпсэппиппит идеята идеяттан бардар баран билигин бу биһиги көрөрбүтүнэн Ленский столбыга анаан-минээн хоккейнай коробка аҕалан туруордубут дьоҥҥо барытыгар буор босхо дьон-сэргэ кэлэн үөрэн-көтөн бырааһынньык курдук оҥорорун курдук гына тэринэ сатаатыбыт. Ону таһынан Ленский столбы бүгүн бу биһиги Сахабыт эрэ буолбакка аан дойду айылҕатын харыстабылын биир улахан кэрэ көстүүтэ биллэр сир буоларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн кинилэр маннык айаннар сынньанан сэниэ ылалларын курдук гына арааһынай сыырдары, ити аттракционнары, муус оҥоһуктары, ону таһынан Ленский столбы администрацията, парка администрацията ити дьоннору сынньатар, чай иһэрдэр өттүттэн эмиэ тэринэн бүгүн сүрдээх үчүгэй бырааһынньык норуокка үчүгэй үөрүүлээх күн буолла дии махтанабын. Бүгүҥҥү тэрээһин чахчы бырааһынньык кэриэтэ буолла. Манна хоккейы таптааччылар бары тоҕуоруһа мустан аан дойду уонна Олимпиада биллэр сулустарын илэ харахтарынан көрдүлэр. Онтон Саха сирэ сүүмэрдэммит хамаандата уонна кыра уолаттар бары тэҥҥэ бу биллэр сулустары кытары оонньоон оонньооннор алта алтаанах көрсүһүү түмүктэннэ. Бастатан туран биһиги бу сайыныттан Азия оҕолорун күрэхтэһиитин ыытыахтаахпыт аан дойдутааҕы ол уоппутун бүгүн бу Өлүөнэ очуостарын анныгар кэлэммит уматтыбыт. Онон бу уоппут биһиги туох баар республикабыт улуустарыгар барытыгар сүүрдүөхпүт, онон оонньуубут аһыллыытыгар бу уоппут кэлэн умайыахтаах. Бу Вячеслав Александрович Фетисов курдук улуу спортсмен, улуу салайааччы онон политик кэлэн манна бу тэрээһини тэрийсэн бэйэтэ киирэн оонньоон кэргэппитэ сүрдээх үчүгэй диэн этиэх баар. Биһиги махтанабыт айылҕабытыгар бүгүн ити манна куруутун тымныы буолааччы улус үчүгэй туран биэрдэ биһиги погодабыт онон биһиги үөрэбит кыдьык даҕаны биһигини оттон бу айылҕабыт алгыстаата диэн махтанабыт.